Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra! Gondatwisa bwkhasteni bising khopjaknai Roisabari Nitya Kumar Para o CPIM IPFT bodol yakarwi kwtal phainairok romkha Tipra Mothani bana, borokno lamsogwi nahakha 24 Raima Valley constituency Tipra Mothani candidate Dhananjay Tripura. Tini March talni 30 salmari tangsalo door to door campaign khlaimungo ongkhorjak 24 Raima Valley constituency Tipra Mothani candidate Dhananjay Tripura. Door to door campaign khlaimang khlaimang lukurok bai malaiwi ADC chongbario kwbang vote riwi kwplai khlainani kok pirmungo ongkhorwi paithago Bubagrano hamjagwi Bubagrani thansani marino hamjagwi CPIM, IPFT tei BJP yakarwi Tipra Mothani bana rom phaikha. Roisabari Nitya Kumar Parani lukurok tei a kwtal phainairokno lamsogwi nahakha kha bai 24 Raima Valley constituency Tipra Mothani candidate Dhananjay Tripura. Belai kheno hambai. Tini Tipra Motha Roisabari Anchal Regional Committee ni udyog bai ebong Nitya Kumar Para, Boalkhali VC, aroni Tipra Motha Bubagrani warriors rokni udyog bai, jotoni chaitokmung bai tini oro joining sobha. O sobhago phai manjak phaikha chini EM, borom gwnang Rajesh Tripura, tei chini loraku neta Tipra Mothani, tei Sheikh Mujib Tripura, chini Secretary Rabindra Tripura, TW President, YTF Secretary, joto oro phai manjak phaijak, bono lamsoknani bagwi. Tini o pandao BJP ebong IPFT, CPM, Congress yakagwi 14 family, 30 voter Bubagrani hamjago ebong Bubagrani bwskango tini chubanani bagwi ebong bwskango chini jatini samung khainani bagwi o chini Bubagrani thansani mario tini samil paikha. Chwng borokno khabai khubai lamsogo ebong protek din tabuk ei 24 Raima Valley, 24 Raima Valley constituency o birodhi swinno khaiwi bwskang oroni o Nitya Kumar Parani tini okra chakra tangwi chanai jotto changri khai nukhojak. Agami dino ei jagao nini birodhi swinno khainai ebong Tipra Mothano kwbang vote bai pairani hinwi bo changri khai nukhojak. Ebong koinai bwskango 24 Raima Valley no jotto amchaini lukurok jotto anache konache nini bura phera chwrai khanga jotto ekmatro Bubagra, ekmatro chini Bubagra. O jagao bwskang 12 tarigo kwbang vote rwgwi ebong 18 tarik result o nini already kwbang vote bai kwplai wngnai ebong kwplai khainai Bubagrano aniya, Bubagrano kwplai khainai borok swmai tangjak. Agami dino chwng noknai ei jagani tabuk jotto jagao jotto para amchaio jotto jotto khakchangwi tini lamano kholaijak. Kwbangma birodhi rok chwngno sorojontro khai tongo ebong chokranto khai chini borokno painani ebong chini borokno kwbangma leader no kwbangma kormi rokno offer rwi tongo. Khe chwng kebo boni o je prolobon klaiya ebong boni o lamao kebo kogwi yapri jotto bono uchit sikha, uchit jobab rwnani bagwi prostut tongo tabuk. Hambai. IPFT party no yakarwi aro Tipra Motha thaka. Aswk koboni sadi mani. Toba karone. Age khaijak, Tipra Motha bo khaijak, khaijak ya. Khaino ang gothele ya, yakarwi IPFT khaika. Abo teibo ang raja no hamjagwi teibo dol tongwi khaika bla. Baku nini sinimung? Nini sinimung? Singh Kumar Tripura. Singh Kumar Tripura. Para khai? Nitya Kumar Para. Bo ponchai bo? Boalkhali. Boalkhali de bo. Ni? BJP yakarwi ang Tipra Motha khaika. Toba karone? Oyang kla gang thaiya. BJP koi bosor khai tongya? BJP phang thaiya ko. 2 din ka, 2 din, 2 din. 2 din na? 2 din. Agi the? Agi na he, no, no. Tipra Motha. Koro west ni jagai sa. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই।